Вітаем усіх. Прывітанне. Марыяна, Алежка. І сёння амаль, дарэчы, это сёння 30 сакавіка, Завтра будет. А сёння 29 сакавіка, у суботу, 25 году. А заўтра будзе дата как бы вызвалення Алега. Да, фармальная. Да. Якая была написана тут у меня. Хачу нагадаць, што 30 сакавіка мусіў бы выйсці Алег з-за кратаў. Але дзякуючы лёсу і шмат каму, ён вызваліўся 21 верасня 22 года. А так бы 23 Но все равно завтра третьем годзе. Да. Так Долго что, чаканы дзень. Да. Вось. А сказаць, што мы сёння зарядились? Да, можно, конечно. А яшчэ сёння у нас асобны дзень. Мы сёння 29 сакавіка даведаліся ад нашага аднаго з сыноў, што малодшага сына нашага, што у нас будзе шосты унук альбо унучка. Мы не ведалі, хто да сённяшняга дня. І сёння даведаліся, што ў нас будзе яшчэ адна унучачка у жніўні 25 года. Так што Ура! Будзем чакаць і спадзяемся, што ўсё будзе добра. Пакуль шмат не будзем больш казаць, проста паведамляем. І мы вітаем вас. Такім чынам у нас будзе два ўнука і чатыры ўнучкі. Так, і мы вітаем вас сёння з Белага мосту, куды мы прыйшлі. Куды мы прыйшлі сёння на Роварыста. У дзень роварыста і ровараў, міжнародны, так, дзень. І, это І хотим показать вам, як дышит тут наш этот спортивный мир, спортовый. І как вы можете пабачыць, там столькі шмат людзей і граюць ужо ў баскетбол, і вось там от пікнічкі робяць. У нас таксама будзе пікнічок. Зараз я пакажу вам, што тут адбываецца. І таксама мы прыйшлі наведаць наш замочак і крыху яго нават Обновить. Не обновить, а Обновить. Обновить, ну как бы крыху пачысціць, протереть пасля зімы, смазаць, каб ён і далей бляшчэў і прыдаваў нам Блищев. Блішчэў і прыдаваў нам моцы у жыцці. Настрою. І настрою, так. Вот, глядзіце, яшчэ раз, як людзі тут адпачываюць сёння, у суботу 29 сакавіка. Што там робіцца на пляцоўках, мы пойдзем туды, пазаймаемся. Вось это Белый мост. І зараз пакажу вам, як людзі адпачываюць. Где-то тут едет, слышу. Это трэба быць. Вось Нярыс. Нярыс. Вельмі спакойны, вады няшмат, сёння паводку не было сёлета. І глядзіце, колькі людзей ужо адпачывае на гэтых лугах, на гэтым лугу нашым любімым. І маюць пікнічкі таксама. Ось такой наш Белый мост. Ось такой наш Белый мост. Ось там замочак, зараз мы ім зоймемся. І ось там працягваецца наш Белый мост. І людзі гуляюць. Глядзіце, як шмат людзей. А вось і наш виновник торжества сённяшняго таксама. О, глядзіце, ось наш замочак, ён добра выглядае, але мы его зараз хотим, каб ён не падольш захоўваў такі добры від. Прывітанне, даражэнькі! Прывітанне! О, глядзіце, а ты уже змочыў тряпочку? А? Да? Добра. Вось спачатку мы так праціраем сыр. Кончык змачылі. Прынеслі вадзічкі. Бутылочную водичку принесли. Потым ты сухой, да? Так? Давай я бы патрымала. Нет, ты спачатку сухой его вытри от сырости. Уже вытер. А, уже вытер, добра. Так. І мы вырашылі такім спецыяльным масліцам. Ой, зараз мы натрем такім спецыяльным масліцам, яго пратрем. Это масло для долгожихарства. Так, Шлюбе, да, шлюбе. да. Это як нашы костачкі, Для шлюбного суставы. долгожихарства. Усё трэба змазваць. Трэба правільна сілкавацца. Масло дапамагае моцным Рабіць адносінам, практыкаванні. моцным адносінам Так мы сямейным. яму працягваем жыццё. Ой, які прыгожы стаў, дайце гляну. Ай, які, ай, які. Ты яшчэ пратрешь тряпочкой? Ай, які, о, глядзіце, залаты, залаты. Ай, прыгожы. Малайцы, малайцы. Хай еще будет. Хай будзе далей захоўваць шчасце. Я нагадваю, хто прыйдзе на Белы мост і дакранецца, ён прямо вот на першай злева ад гэтай вось таблічкі і побач з гэтай стэлай. Вот. Я яе зову Стэлла. Вось. Так што, хто дакранецца, таму будзе шчасце. Антиразводное масло. Ага, антиразводное, да. Счастливое. Таму будзе шчасце, будзе мець good luck і вельмі добрыя стасункі, жыццё і шанцаванне. Вось так. Ну, а мы идем. Будет шлюбе счастье, счастье на века. Ну, добра. А мы зараз, дарэчы, такі халодны вецер тут на мосце, і пачаўся бліжэй к вечару, сонца ніжэй. А, сонейка, вот глядзіце, оно зайшло. Зайшло вось за тую башеньку. Я думаю, что так попрохладнело. І адразу такі вецер халодны. Мы ідзем зараз вось туды на пляцовачкі. Ага, так прыемна пахне. Это масло прыемна пахне. Вось так. Жыццё кіпіць. Хлопчыкі, хлопчыкі. О! Мяне абагнаў. Трэба вот здесь обходить, бо они на эту штуку, вот на эту заезжают. О, о мой готишка, как поехал. Ну вот, глядите. Опа. Ну вот. Вот как мы умеем. Яшчэ ось так мы умеем. Малайчына. Потым можа пабачыць сябе ў маім відэа. Гэтыя хлопчыкі, хай. Я люблю здымаць всяких стала людзей, таму што ім падабаецца, они потым глядзяць, могуць сябе пабачыць. Глядзіце, што робіцца на баскетбольнай пляцоўцы. Ось тут і гуляюць хлопцы, сапраўды баскетбольнага росту, вышыні. Глядзіце, якія высокія. О! Стритбол. Стрит-баскетбол. А, ну вось тут мы яшчэ не сняли. Ну, вот оно. Вот оно, спортивное счастье. А мы накіроўваемся до нашего спортивного счастья. Сціплого такого спортивного счастья накіроўваемся мы. Крыху далей жа мы, не? Давай паглядзім. Ну, што тут, як тут усё? Усё тут на месцы. Усё тут на месцах. Ну, добра. Будзем недзе займацца. Ну, вось мы крыху тут займаемся. Папуся. Што ты, папуся, робіш? А жа ўсё. Шею разминать. Здыхлік неўміручы ці ўміручы? Вось, ну добра. А ты ўжо прэсік пакачаў? Да. Малайчына. Животик согнал. Животик тут стаў з'яўляцца, трэба яго зганяць. Это сорамна ў 66 гадоў мець животик. Што ж такое? Хай маладыя маюць Сорамна такі. не мець Хай животик. маладыя маюць животик. 66. І я кажу, што хай маладыя, да? Ой. О, гляди, покажи себе. Да, давай, пакаж клас. О, вось так трэба зганяць животик. Я таксама ўжо вось на гэтай я парабіла. Малайчына. Вось так, да. Я раблю кожны ранак. Наши пальчики писали, наши пальчики устали, наши ножки занимались, наши ножки устали. Адпачым. Малайчына. Прывітанне ўсім. О, вось добрая. Приседание, может? Да, поприседала. А вот, приседание. Так. Синхронно. Усім фізкульт прывітанне. Привет. Адзначаю внучку. Што? Фігурую. Тут наперадзе дзерава, не, Я не, крыху бачу. не натолкнися на яго. Ну што ж, усталыя і задаволеныя. Як вы пасля першых кругоў бегалі? Я у гонар нашай шостай унучачкі зрабіла гэты два забега, два кругі, two laps. І мы добра пазаймаліся. Як сябе адчуваеш? Так? Ножкі Ты баляць? добра пазаймаўся? Ну нічога, да. Тры разы падцягнуўся. Мне здаецца, што і я добра пазаймалася. І розныя практыкаванні мы зрабілі, хаця тут няма трэнажораў, але ўсё роўна мы пазаймаліся. І усталыя, но задаволеныя, стомленыя, но задаволеныя, мы бредем на нашу поляну. Белый мост вот там и все эти пляцоўкі позади. А наперадзе Нярыс. Сакура еще не росли. И мы идем на пикничок. О, бачыце, куды мы бредем. Стомленыя, але задаволеныя. Агульная панорамка. И закатное сонейка на заходе. О, гляньте. Так. О, дзяўчынкі займаюцца. Во, молодцы. Well done. А что это тут у нас? Прабурылі. Это шукалі амерыканскіх салдатаў, можа. Это подъезжая до их этот. Кто там мусіць подъехать? Я хочу сказать, что калі пройдзе час, мы ж не будем разумець, пра што, але вот на дадзены момант уже з 25 сакавіка зніклі чацвёра амерыканскіх салдат, якія стаяць у Літве. Вон нарциссы посажены. Сюда, там посадили. Ось. І зараз ідуць пошукавыя працы. А, такі тут вони? Да. І яны дагэтуль не знойдзены, нібыта знайшлі тут такая машина вялікая. Там. Колькі тоннаў яна весіць? 50? 60. 60. Нет, это танк 60 тонн. А это я не ведаю. Ну, якая нібыта знойдзеная ў балоце. І зараз вядзецца такая аперацыя по тому, каб поднять. Откачивается вода, проложены шляхі, дороги. І зараз, вот сёння, перад тым, як выйсці, было объявлено, што чакаюць такой земснаряд, які рухаецца, для яго спецыяльна праложили маршрут, і ён рухаецца вельмі павольна, але менавіта ён можа неяк дапамагчы подцепить неяк і падняць альбо сдвинуть. І ён дапаможа размыть Размыть. Глей, песком с водой. Все это размыть. Размыть, и тогда откачка воды, откачать, да, как а бы. То там ил забивает, они не могут откачать воду. Ну, карацей, ён вельмі моцны такі, рухаецца павольна, і таму казалі, што цягам некалькі гадзінаў мы яго чакаем. І я думаю, што сёння, калі ўвечары 29 сакавіка мы вернемся, ну, можам пачуць штосьці новае. Я спадзяюся, што гледачы майго каналу ўжо ўсе там розныя і сябры, і сваякі, і знаёмыя, і суседзі, і былыя калегі. Усе ў тэме і сачаць за ўсімі сучаснымі падзеямі, як наконт гэтых чатырох салдат зніклых, так і што адбываецца у нашай паўднёвай суседкі краіне, ва ўсходняй таксама, ну і асабліва таксама праз Атлантычны акіян, што робіцца у тых Штатах Амерыкі. Ось, так што спадзяюся, што няма такіх людзей сярод маіх гледачоў, які б сказалі: «Ой, а я не цікаўлюся палітыкай, мне это не цікава, я нічога не ў курсе», ну, і гэтак далей. Ну, я спадзяюся, што маю іншых гледачоў. І тым больш гледачоў аднадумцаў. І дзякуй вам вялікі за тое, што глядзіце. Можа, баіцеся ставіць лайкі альбо пакідаць каментары. Але я вам удзячна за тое, што праглядваеце і праводзіце час разам з намі. Ну вось, тым часам Олежка каля какого-то дрэва, дрэўца, знайшоў нам месца. Але крыху далей ад Нярысу, чым звычайна мы спыняемся летом. Але тут вот излучина такая, кафешка, да, тут была раней? Что, кафешки няма или что? І глядзіце, сонейка закатная, будзем назіраць заход сонейка. Тут. Вот глядзіце, какая сосеночка тут у нас. Вось так. Тут затое будзе больш доўга трымацца сонца, таму што вось, напрыклад, там ужо цень. Глядзіце. Мы яшчэ крыху на сонейке пабудзем. Вось так наша гнездышко робіцца. Ну что это девочка? Ну что, маленькая такая, как вот эти вот. Такая хрупенькая, поэтому такие волосы черные, потому что не как парня эти волосы. Вот она наконец подняла ноги туда, все, засадили. Все, садили, да? Да, Посадили да, посадили. у автомобиль. И вот теперь его. Какой-то мужик прибежал. А, небось родитель, папаша какой-нибудь. Точно приехал. И с ней вместе поедут теперь. Все. Вот теперь они поедут. Мы завершили наш пикничок. За нашим, ну, за спиной у нас. За спиной, да, за нашими спинами. Ну, как непригожа гучыць. Вы бачыце Белый мост. Вы бачыце, што мы ўжо крыху апрануліся. Таму што на нашым пікнічку мы сустрэлі заход сонца. Я зараз его покажу. И поимели пикничок. Добрый пикничок. Добрый пикничок мы зрабілі, паўзгадвалі, паабмяркоўвалі падзеі, паўзгадвалі нашу маладосць. Было таксама. А пра што мы ўзгадвалі, да? Ай, пра розныя. Пра дзяцей, пра ўнукаў. Пра дзяцей, пра ўнукаў таксама паўзгадвалі. І перакусілі, конечно. Тым часам ужо сонейка зайшло за той дом вот вялікі, я зараз покажу, і больш не вярнулася да нас. Тут, дарэчы, неподалеку ад нас тут адпачывалі людзі, але там вот какая-то моладзь, некае здарэнне, альбо хлопцу маладому, альбо дзяўчыне маладой зрабілася дрэнна, прыехала хуткая дапамога, і доўга-доўга яны не маглі падняць з зямлі гэтага яго ці яе. І потым вот, не всем добро вокруг. І вось толькі вы бачыце, як я, ну, я спецыяльна не здымала, як яго альбо яе, ну, загрузілі в эту хуткую і з'ехалі. Ну і мы таксама тоже заходзім. Вялікі дзякуй яшчэ раз, што былі з намі сёння, 29 сакавіка 25 году. Схадзілі з намі і на Белый мост, і наведалі наш замочак, і з намі пазаймаліся. Я нават со мной пробегли два круги у гонар шостой внучцы нашей. І таксама сачым за падзеямі далей. Вялікі дзякуй вам і да новых сустрэч. З вамі была... Еще цікава, што у нас на небе за дзень не было ніводнай хмаркі. А, яшчэ ж мы сёння чыталі, што сёння чакаецца затменне солнца. Это не у нас, это в Беларуси там где-то. А, затменне солнца, ну, мы так не пабачылі, мы не адчувалі. Пакуль прахалодна, але дзень быў сонечны, і надвор'е ў цэлым было вельмі добрае. Так што развітваемся з вамі і да новых сустрэч. Спадарыня Марыянна і спадар Олегас. Олегас. А по-моему, Олежка. Привет, Олег.